Talalala, talalala, talalala. Soifua manuia i lenei le aso. Ia, le aso mulimuli o le masina o Aperila 2025, le aso 30 nei. Ia, malo le soifua manuia i si o tatou atunuu. Malo foi le folau a feagai ai ma tiute ma faiva i galuega o nai fanau i aoaoga o nisi o aiga o lo o mafuta mai i nai tamā ma nai tinā i faatoaga. Ioe. Ia, o nisi o lo o i ai i le sami, auā lava le tausiga o aiga. Po o Seufatu, o Veu Filipo, o Saina Tinae, soifua manuia. Faafetai le mafuta mai. Ia, ae o lenei foi itulā i le pisipisi o le auala, Lui Kun Waiu, The Life of Pat, o Jeff Paga, ioe, o Taimua Mauga o Tega, Mauga o Tega. Soifua manuia, faafetai le mafuta mai. Ia, o lea foi ua piki le fanau aoga. Koe toatasi la le tamaitiiti lea e tietie atu e piki. Ioe. Ia, ae ua maua foi se laolao lelei tatou te talatalanoa ai. Faafetai i le agalelei o le tatou Matai Sili. Ia, ua mafai foi ona tu mai le lo outou soifua, ia ma se ola vaivai o Kota i lenei foi vaega o le aso. Lea ua 4 minute, 4 minute e tea ai le itula e 2 i Samoa nei i le aso mulimuli lenei o le masina, po o le aso 30 nei o le masina o Aperila. Ia, e pei ona masani ai taimi nei o aoauli. Ioe. Ia, faamaise foi i nai aiga o Mei, Mesepa Faifili, Sia Oti, ioe, Kenese Vaalelei, ia, le Popea, soifua manuia. Faamaise i nai aiga ma faamafanafana i nai aiga o ufitia foi e le ao pogisa, ia, ona o le valaau paia a le Atua, ioe, ia te i latou e pe mamae lenei soifuaga, ia, ae ua faamanavaina e le Atua galuega i lenei lalolagi. Ia, e tele lava o nisi sa faapea ona faataotolia i mai o le tino, ioe, ia, o nisi, ia, ua pei ona i ai nai tinā ma tamā matutua. Ia, ua pau lava ua matua foi le soifua, ua ua i ai foi le tulaga lea, ia, ua oo i ai le faamanava e le Atua galuega, ia, ona ua uma foi aso na tapena e le Atua e soifua ma ola i luga o lenei soifua, ia, lenei lalolagi le tumau. Malo, o a mai le auli? Big boy, soifua manuia. Ioe, viiga, faafetai mafuta mai. Le po pea a le. Ioe, faafetai mafuta mai lenei taimi o le auli. Ia, o Siona Taleni, Fereti Fereti, ia, o le susuga ia Mauloto Tuvalu, ia, o Flower Titialii, ia, o Mariana, ia, po ma, faafetai lava i le tou mafuta mai foi i lenei taimi o le auli. Ia, lea foi ua asaasa le la i lenei taimi. Ua asa lava le la. Gage mama JT Sel, Gaule Malie o ke Efe, o Noa Matautia, ia, faafetai, tai le mafuta mai. Ia, o nei mataupu tatou te talanoa i lenei aso foi i mea o lo o tupu i si o tatou atunuu. Ia, ona faalautele laia i le afiafi a nanei, ua mafai ona tuuina atu lenei talanoaga, ia o lagolago malosi o le tatou kamupani o le Motoga. Ioe, i tulaga i faapitoa o lo o faagasolo nei aua le tulaga i le foi nei tulaga i tapenaga mo le Aso Sa o Tinā. O se meaalofa lelei mo nai o tatou tinā, e o isi pei e faaakaaka lafoga ae uma ifoga e leai se meaalofa o le Aso Sa o Tinā. Ae le uiga o lau faamatalaga, fai se meaalofa o le Aso Sa o Tinā. E, ia, e le o ni meaalofa foi na e tatou te faapelea ai nai tinā, leai. Tatau lava ona fai se meaalofa pe a o tatou mafaufau i le taua o tinā i totonu o aiga. Ioe, Carvin Etimani, o Lotomua, ia, o Dream World, o Lucy Lomano, soifua manuia. O le tulaga lena. Tapena sau meaalofa i le Aso Sa Tinā mai i le tatou kamupani o le Motoga. Ia ona faapea laia lea ona molimoli atu i lou maota ma lou laoa. Ia pe e te malaga mai foi i Samoa nei, ia e te sau lava la e o lo o tapena atu, ia po o lo o tuu atu le tulaga i lau meaalofa na faatau i le Aso Sa Tinā, ma e manatua pea, e manatua pea. Ia, ae o nisi tulaga, ia o mea na e mulimuli ai tapenaga tai pei o tausiga i meaai ma mea uma faapena. Ae o se meaalofa ia tuu le fale, se sefe ipu tinā, o le tulaga i seki nofoa momi, nofoa laupapa, moega, pusatu, ioe, le tele ma le anoanoai o meafale eseese ua tapenaina e le Motoga, ia aua le Aso Sa o nai tinā. Ioe, ia, na i luga o le tatou itulau, o le Facebook, ia le tulaga ia tatou faapitoa, na ua oo i le 50% ia le tulaga pau e pei ona i ai faapitoa mo le Aso Sa Tinā. Agai ane i ai. Faafetai foi i le tatou Precise Samoa, susuga ia Mase Josh Mase. Ioe, o Foi Wheels, Lagi Mose, o le susuga ia Ioreta Mauga nei, soifua manuia. Ioe. Ia, tulaga i le auala, oka, ua matuai samasama uma itu e lua o le auala i le agai mai luga nei i le soifua maloloina po o le falemai. Moli, moli, i au fai atu moli saiga matua le fekau ia, moli Samoa, whaingoa o le moli Samoa. Leaga o lea faatau i Samoa ma ola i Samoa. Ioe, John Ramos, ioe. Ia, o le susuga ia Susi Atonio. Ia, soifua manuia. A ou fai atu nei o moli ia o lea faatau o moli saiga. Ai, e le paleni. Ia la ake aua ka o le moli saiga o lea e ola ma suamalie mai eleele o Samoa. Ia, a o le tulaga lena. Tatou talatalanoa i lenei vaega o le aso, ua matuai vaai se tau moli, e faaalaala ai ou mata, $5 le tau moli, oka o le suamalie. Ioe. Ia, e se moli ia mai fafo, mai atunuu mamao. Ae, i nai vaega o lo o fia talanoa i lenei vaega foi o le aso, maua foi se tatou taimi nanei, ia ona tatou toe tatala auiliili ai laia lea. Ua aumai se ua aumai se poloaiga malosi mai luma o le Faamasinoga Maualuga, se tasi foi o Faamasino Sinia o le Faamasinoga a le atunuu. Ia, po o le Afioga i le Alii Faamasino ia Vui Clarence Nelson o le Faamasinoga Maualuga a Samoa e faapea mai, e tapu pe e faafalepuipui se tasi na te faasalalauina i luga o upega tafailagi i so o se vaega o mea tau o upega tafailagi, lona uiga e aofia ai le Facebook, YouTube, TikTok, o a uma fola o le Twitter, ia o le Twiti, ia o le Twisty, o a uma mau mea faasalalauga o le luga o le mea lea o le muro, ia ua oo i luga kulau a le au aoaoga ua faasalalau. Fai mai, e molia ma faafalepuipui. O le mea lea ua lea tau sao mai lava e leai. Lona uiga e leai nisi, e leai ni faamasinoga e faia o mea nei. Faafalepuipui sao lava, aua o le mea lena lea na ripotia e le Radio Samoa i le taeao nei. O se tulaga foi lea i le matau, pei lava ua faavakau mai faamasinoga ia tatou tailo. Ioe. Mace, Mace, soifua manuia. Ia, ae e leai foi se isi e tu ma pei e faatautee i le tulaga i le poloaiga ua aumai e le faamasinoga i le tulaga e pei ona i ai ia le mataupu foi a le sosoga i le alii faiaoga o le tatou au taitoafitu e pei ona i ai, ia po o le susuga ia Mahoris Walker. Taualumaga la o le mataupu lena, lea ua tolo e toe saili ai se aso. Lona uiga e le i mautu mai se aso e sailiili ai, ae pei o se faamatalaga lena Faamasinoga Maualuga i se tasi foi o Faamasino Sinia. Ia, e faafalepuipui, e na te avea le falepuipui, ia pe ua tapu mai ona faia ni faasalalauga o taualumaga o lenei mataupu seiloga e maea. Ioe, seiloga e maea. Ia, tatou te tilotilo i ai ma le totoa, a, faapea po o le a le mea ua fai faapitoa ai faapenei nei mea. Ioe, ia, na o le faamasinoga e i ai le tali a, o le la mea. Ia, ua a tou fesili mai nei ia Kota, aisea alii Kota, ou te le iloa. Ioe, o lea la, o le au talosaga foi i lau loia, a, i lau mataupu lea o lo o i luma o le faamasinoga, o le a ave lau talosaga i lau loia e tauala atu i lau loia lau talosaga. Ou te le manao e faasalalau lau mataupu i le lalolagi, taofi le faasalalauga i le lalolagi, ae o le a ave e faasalalau i le lagi. O le a taofi le toe faasalalauina ae o le a ave i le lagi. Ia la faasalalau uma la mea i le lalolagi a o a ni mea o faasalalau i le lagi. A, faatoa lea la e ua aumai le tulaga malosi le tulaga lea. A, i le mataupu foi pei ona aafia ai sia tamalii. Fai mai le faamasinoga, fai mai le afioga i le faamasino, seia maea lelei lava. Ia, manaia, manaia, o la e manaia le seia maea lelei lava. O lona uiga, ia, pe i ai ni tulaga ogaoga e afaina ai foi le tamaliiaga o sia foi alo o le atunuu sa avea ma faiaoga, sa avea muamua ma tama taalo. Ioe, sa fai foi ma sui o le atunuu, ia, i au lakapi a le atunuu e faalauiloa Samoa. Ia, a o lea la e ua aumai le poloaiga, o le mea lea ou te tilotilo i ai, o le poloaiga ave sao lava e loka. Lona uiga e leai ni faamasinoga. Na ona mau lava o oe ua e faasalalaua taualumaga o le mataupu lea pe a faapea ae amata taualumaga o le mataupu lea, loka sao lava oe. Ioe, ave i le falepuipui. O upu na lea e aumai. Ia, ae tausia ia. Tausia ia e le o se faamatau foi lea mo le atunuu, ia aemaise o i tatou o lo o i luga o upega tafailagi. Ioe, ia aua o mea uma lava tatou te fia faitatala uma lava. Ioe, ae peitai lea ua aumai le se poloaiga mai le faamasinoga. Ia, e leai foi la se manatu e faasilia. Lona uiga, a amata taualumaga o lenei mataupu, lona uiga e i ai le au tusitala ae faasa ona faasalalau. A, na leo lava foi lele faalogologo i taualumaga o le mataupu. Ia, po o le faasa foi o le au tusitala. Aua e po o le a ma le a, e liki lava i tua le tala. A, fai atu ana ou loaga e siki mea faapea, fono ua leva ona ou fai lau loia, aua ne i faalauloa. Ia o le mea lea e i ai, na faapea lava ita ia e a foi nei e fanua faapea ua taloka nisi i le faalauloaga o lau mataupu. Avatu, avatu ai foi ma mataupu a tamaiti faaipopo. A o le tulaga lena, ua ou le manao, fai lau loia, aua le faasalalau ai le lalolagi lau mataupu po o taualumaga o lau mataupu, ae ave sao loa e faasalalau i le lagi. Sili ai lena, ave faasalalau i le lagi ma le tele o le vevesi. A, e lelei le lagi, na o agelu. Ioe, e lelei le lagi na o agelu e i ai. A, le iloa ailoga lava e fai e ni agelu o tatala. A o le lalolagi, e amata mai o lota aiga le faiga o tatala. Ioe, o lea ta te faamoemoe atu e support ka ita e lota aiga. Oi, ae mulimuli ane, sole, e muamua susugu ka ita e lota, e muamua liuliu ka ita e lota aiga i luga o le ua mea fai papaki. Ioe, o le o le ke iloa le mea lea ua ou iloa nei. A, e aoga foi le mea lea o le fefeu o le pau sole. A, e aoga foi le mea lea o le pau fefeu. Aua e, o le uiga o lau tala, ia lea la, a oo la i mea ogaoga faapea, ai, ia e fiu ai papaki uka ika e le kai o kaila. Ioe, a o lou lea talitonuga, o le matuai aoga o le mea lea o le pau fefeu sole. A, ia, ua iloa ai foi la le atunuu, o le matuai mafiafia o pau o kota. Ioe, pau o le tino, pau o le tino o lea ou te fai atu ai. Ioe, o le uiga o lau faamatalaga, la fai sau talosaga e sili ai le ave le lagi leai lava nisi e faia o tatala. Ioe, e maua mai e Nom, a, ia, aua ou te le iloa po o Nom lea o Nomen po o Noma, ia po o ai. A, ia, lea foi e faatasi mai ia, ia Loi Mulipola, faafetai. Ioe, a o le uiga la o laka ika ka faapea, a, ua atili ai le, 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 ai aga fai tatou mataupu uma i luma o le faamasinoga, a, ma ave agai i le lagi e faasalalau ai. Atonu e o ifo agelu e opoopo ka ika ma A o le faasalalau lea i le lalolagi, a la lea e say hi mai le isi taimi a e le iloa o ia lea e lagilagia ka ika. Mea o lo o tutupu. Ioe, Lili Akui, soifua manuia. O Alafua Ferretti. Ioe. O le mea lea i nei. A, ua le iloa la po o le a le ituaiga, ia tai ai, a o le tala lena mai le faamasinoga. Fai mai e loka tagata e na te faasalalauina taualumaga o lenei mataupu. Ia se faiga faapitoa. Talofa e. Ia alu o lau tala ou te le tee i le faamasinoga. Ae o lau ia fesili, leaga e tatau ona fesili o tatou lava ia, e tatau ona tatou fesili. A, po o le mea o se faiga faapitoa, a, mo sea tagata. Ia, e amanaia tele e kota le tautua a sia tamalii, po o lea foi alo o le atunuu, i le susuga ia Mase ma Honoris Walker. Ia, ae pei ua ou fesili ia i le mea na, faapea ana ou loa e mafai ona fai ni talosaga faapea, ou te fai lau loia e fai sau talosaga faapea. A, a na ou te fai ai, poloka le faasalalauina o lau mataupu i Samoa, ae ave faasalalau i Isalaelu le mea la e fai ai le taua. Ioe, ave, sili ai le ave faasalalau i ina e leai se isi e malamalama i oka moliaga. Ia, o le mea lea e i ai, e aumai loka moliaga i inei, auoi, ae papakiu sau ai ma isi mea. Ioe, a mai ai, a sau ai luga fai mai na faatau ka ika le pepa sikaleti ia po o le ka fio lai. Ioe, vaai, leai ma so'u popole i faamasinoga a le lalolagi lenei. Pau lava le faamasinoga ia ou tonu ai o le faamasinoga a le Atua. O mea ia e fai i le lalolagi, o mea lava o taaloga. Ou te faaigoa e au mea ia mo mea o taaloga a le lalolagi. A, mo mea o e vaga i le lalolagi. A fai atu lava ua loka ai le tagata, loka. Ioe, a fai atu lava ua loka ai ka ika, loka. A, a o le lagi, o i ina le faamasinoga tonu. Ioe, o i ina le faamasinoga tonu. Tauiliili Teni Iosefa, soifua manuia. Ia, ae o le mea moni lava ia, a, e iloa pe, pe kele atu le au, ia tagata ia e liuliua ka ika, le iloa pe toatele atu e tutu i luga i luma le lagi nai lo tagata ia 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 e fai ai tala i le lalolagi. Ia o le uiga lena o lau faamatalaga. Leai se tatou talanoaga. A, le mataupu lea i le va o leoleo ma a, i le mataupu foi lea i le maliu o le tina tusitala foi lea o Sina Vaiana, lea sa ona ma maliu fasia pe tagata valeina lona soifua i Samoa nei. Ele ma o lo o faaono ma Salomia ai le tina ia Pali'i Sia Fikel, ia, ia sa faapea ona fai mai sa faia se siaki faafomai. A, siaki faafomai o le tina ia Sia Fikel. A, ma o le susuga i le alii fomai a le, lea le tamalii lea sa avea ma CEO o le soifua maloloina i paeaiga talu ai, ia Take Naseri, o le ausa Dr. Take Naseri, a, faalua ona fai siaki faafomai. Sa tapa la e le susuga i le tamaitai loia ia Unasa Iuni Sapolu, o le loia lea a Sia, ia se kopi o le siaki faafomai lea. Ae peitai na teena e le Komesina o le Falepuipui e pei ona lomia ai i le talamua. Ioe, teena e le Komesina o le Falepuipui po o le susuga i le alii malu o le Malo o lo o avea ma taitai o le fale o le Toese, ia le susuga ia Afamasaga a Samuelu Afamasaga a Leiataua Afamasaga Samuelu, ia tamalii o lo o faapea ona faauluulu ai le Falepuipui. Teena le faamatuu mai o le ripoti nei po o ripoti nei o le siaki faafomai i le tamaitai loia o ia lea o lo o tulai mo le susuga ia Paliisia. Ioe, e manatua lelei, pei ona fai atu, po o le a lo tatou tausalaina, ioe, solitulafono, o lo o i ai lava o tatou aiatatau o lo o tusi mai le Tulafono. O lo o i ai lava o tatou aiatatau. Ioe, o le aiatatau la o le tagata taofia po o le o lo o masalomia, e le i faamaonia i luma o le faamasinoga ia moliaga o aua seiloga e fai mai le faamasinoga ia ua faamaonia, ia faatoa iloa loa laia lea. O lea ua tatou iloa o Palii, ia, aua e le tau faailo, o Palii lea sa faatinoina, ioe, le soligatulafono. Ae i le tulaga ia i upu e faaaoga i luma o faamasinoga, ia o lea e faaono ma Salomia, i tulaga i moliaga o le fasi o tagata, o le G B H, grievous bodily harm. Po le faaooga manua tugā. Ioe, o le isi moliaga faaaupegaina i ni auupega matautia. O isi moliaga e aofia ai ma le fasi o tagata pa'ivalea. Ia, ma le moliaga autu na o le fasi o tagata faamoemoeina. O le ala, mo le faamasinoga amiotonu a ia, ou te le iloa po o le a le mea na ala ai ona taofi, o lau lava ia lea fesili. Ua iloga foi lea tamalii e le selu foi i le susuga ia Leiataua Samuelu Afamasaga, o se tamalii iloga foi lea a le Matagaluega o Leoleo i luma o le Faamasinoga i ona tiute o ia o se prosecutor. Ioe, o isi ia tagata iloga i luma o le Faamasinoga i mea tau finauga mataupu a le Matagaluega o Leoleo. O Leiataua Samuelu Afamasaga, o Norman, tulou suafa foi o nai na tamalii, ia o le susuga po le tofa Lio Taumalama, ia o le susuga ia Poe Junior Walesi, o ai nisi, tama mai Savaii, Amataga, o Faleolupe, ia o Sale Salaa, tulou lava ia suafa taua po o suafa matai o nai nei tamalii, ae i o ia o le susuga ia Filipine Laulu, ioe. Ae o le tulaga na ou matau e au ia i ia aso, o pei o loia ia a le Matagaluega. Ia o Afamasaga Michael Sonalole, ia o le ala Tagomoa Fatupula. Ioe, o i latou nei sa fai ma loia a le Matagaluega e avea pe finauina mataupu a leoleo i luma o le Faamasinoga. Ia, o le uiga la o lau faamatalaga ua ou tolaulau ai nei vaega, ou te le o iloa po o le a tonu le mafuaaga na taofiofi ai e le susuga foi a le alii pule po o ia o lo o faauluulu i ai le falepuipui i Tanumalala, le susuga ia Leiataua. Fagu Hero, soifua manuia. Ioe, ae o le mea moni, sa tatau mo le faamasinoga amiotonu, o a uma faamaumauga e maua siaki faafomai, e ave le kopi a leoleo, ave le kopi a le loia e auā tapenaga o lana ia foi itu. O lea, ana le fesiligia e le tamaitai loia sinia ia Unasa Iuni Sapolu, ia le tamaitai loia ia Seinafo Leinafo Taimalelagi Strickland, o lo o tulai mo le itu o leoleo, ia ma ioeina ai loa e le tamaitai loia o lo o tulai mo le itu o leoleo le faamatuu atu o pepa nei po o ripoti nei o le suesuega lea faafomai, ia a le tamaitai taofia po Masalomia ia Pali'i Siafi Keao, ia mo le susuga i le loia, po le loia Pali'i. E tau ave se kopi le loia Pali'i ia Unasa e fai ai se tapenaga faaletulafono, e fai ai se tapenaga faaletulafono. Ae manatua foi, o lea e loloma le ia le mataupu lena i le medical report a Pali'i Siafi Keao lea mai Hawaii, e toe valaau e le masina lea la fai nei o pe o le masina lea la fai nei o Me, e toe valaau ai. A o le mataupu lea talanoa atu ai, o se siaki faafomai na tapena pe sa faapea ona faia e le susuga i le alii fomai ia Leausa Dr. Takenaseri. Ia, lena la e sa faapea ona fesiligia ai e le tamaitai loia ia Unasa ia se kopi, ae teena ai e le pule o le falepuipui. Ia ma lea ua oo lava na ave le tulaga i le kopi foi e pei ona manaomia e le loia Pali'i. Ia, o nai vaega lena tatou te toe talatala i ai i le afiafi nanei pe a maua foi lo tatou avanoa masani. Ae o le isi a tatou mataupu mo le afiafi nanei, le mataupu foi lea le va o leoleo ma le isi foi alii sa avea ma leoleo, ia po o le susuga ia Edward Fanueli, lea sa faapea ona ia o lo o fai ona moliaga o le fasi o tagata, tulou, lea sa ia tagata valeina ai pe fana ia le tamaitai leoleo o le falepuipui. Ia, i le taimi foi i le va i le latalata ai foi i faiga aso fiafia o le nei tausaga o tuanai atu. Lea sa poloaiina e i lou talitonuga lea na tatou talanoa ai foi, lea sa poloaiina e le Faamasinoga Maualuga ina ua le lava atu molimau faamoemoeina po o le molimau autu o le mataupu lea e toalua. Ma e i ai lou talitonuga e ne i sese lau vaai, Sese lau faalogo, sese le mea na ou taofia mai. Na aumai le poloaiga a le Faamasinoga ina ia saili e leoleo molimau nei e toalua ma taofia, o le upu lea, ma taofia molimau nei seia oo i le aso o le Faamasinoga. O faiga na a le Tulafono. A e le alu atu e te molimau, e molia oe. Aemaise lava ni mataupu ogaoga faapea. Ioe. Aemaise lava tulaga i mataupu ogaoga faapea. O le mataupu lea, e ogaoga ona o le maimau ai o le soifua. E le laitiiti le mataupu lea i le tilotilo faamasinoga. Lea la na aumai ai le poloaiga e ave i leoleo ina ua le lava atu molimau faamoemoeina ia e toalua o le mataupu lea. Ina ia taofia pe a maua e leoleo ia toalua, po o ai, po o ni tamaitai po o ai. I lalo o le vaavaaiga a leoleo pe custody, seia aulia le aso o le faamasinoga o Edward Fanueli ma valaau ai loa molimau ia. Ae peitai, o lea e maua mai le faamatalaga e pei ona ripotia foi e nisi o tusitala i Samoa nei. O lea ua toe tatala i tua tuutuuga. O lea ua toe tatala i tua i ni tuutuuga e leoleo ia molimau nei e toalua e talia ai le aso. O le mea lea ou te fesili ai, o le mea ea ua le faalogo, ua le usitaia e leoleo le poloaiga a le faamasinoga? Ioe. Pei lava ua le usitaia e leoleo le poloaiga a le faamasinoga e pei ona aumai, taofia seia oo i le aso e valaau ai le mataupu i luma o le faamasinoga. O le mea lena lea na ou faalogo ai au ia. Ia, a lea ua faapea mai, o lea ua toe tatala i tua i ni tuutuuga malolosi ina ia lava mai le aso o le faamasinoga. Ia, tailo. Ou te le iloa e au ia pe toe foi ane ia molimau pe a. Ioe, o lenei soifuaga, ua le fefefe lava tagata e fealofai i le sailiga o le mea moni. Ua le fefefe lava tagata e fealofai i sailiga o le faamasinoga tonu. Ioe. Lea la ua toe faamatuu i tua ua toe faasaoloto e leoleo e talia ai le aso o le valaauga o le mataupu lenei i luma o le faamasinoga. Ia, tailo i ai, talosia! Aua o se mataupu ogaoga lenei mataupu ona ua maimau ai le soifua o se tamaitai foi malu o le Malo sa galue i le falepuipui i Tanumalala. Ia, aua o lo o nonofo foi le aiga. Ioe, o lo o nonofo foi le aiga o sia tamaitai ofisa o maimau lona soifua. E le o mapu. Pei ona ou fai atu i le tatou talanoaga masani, faatoa mapu lava mafaufau o le aiga lenei ina ua maua se faasalaga mai le faamasinoga o le tagata na tagata valeina so latou sootaga po o se tagata o le latou aiga. A o le mea lea o le e le o mapu le mafaufau o le aiga, aemaise i matua, o tuagane, o uso, ia po o tagata e pito sili ona vavalalata mafutaga ma le tamaitai e pei ona maimau le soifua. Ioe, i le laau malosi. Ia, o lea saoloto ia, po o lea tatala i tua ia, ia le o lo o molia po o masalomia, ia po o le susuga ia Edward Fanueli, ia, lea foi la ua faasaoloto atu i tua ma molimau ia e lua. E i ai lou talitonuga i le poloaiga lea e aumai e le Faamasinoga e pei ona masani ai, aua ne i i ai se sootaga a nai molimau o lenei mataupu, lau tala moni lava. E i ai. Ioe, e i ai. E paka lava i le tupe, pipii mea na e lua. E leai lava se avanoa e tuua i ai e le tupe. Ioe, e paka lava i le tupe, fepiitai tulaga na e lua. Po o le a le faapea mai o le Faamasinoga, ia aua o le mea moni, e le o e le faapea o aumai le Faamasinoga ma se tuutuuga faapea, ia vaai leoleo, o e vaavaai po o talanoa ia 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 le alii lea e molia i molimau. Leai, e le o se tuutuuga faapena. O lea lava ua aumai i tua le tulaga o le faamaoni. Ae i mea ogaoga faapenei, e leai lava se mea pito sili ona malosi nai lo le tupe. Ioe, po o le a le faasa mai e le Faamasinoga, aua ne i toe fesootai pe maua se mafutaga vavalalata a molimau ma le tagata lea e molia, e tupu lava lena mea, e tupu. Ioe, e tupu, e taumafai lava le fili ia osofai le faamaoni ma le tonu o le faamasinoga. E le o moe le fili. Ioe, e le faapea a ave loa mataupu i luma o le faamasinoga fai mai loa lea o le tiapolo vaai, ia se i ou faatalitali se i uma mai le faamasinoga. Leai. La foi e, oh, na o le pito laau a Satan ia. O ai le, o le faapalagi o Satan ia alii. Ah, o Satan. Ioe, Satan, ioe, ia ke makamaka la i ai ae oso mai e opoopo kota. Nga uluaga loa la io. Ioe. O le mea la lena lea ou te fai atu ai, e le o mapu Satan. O Satan e le o moe. Ioe, po o le a le fai mai e le mafai ona fesootai, e fesootai. Ioe, e fesootai lava. Ae na i ai o le poloaiga lea a le Faamasinoga na aumai ina ia mau nei o le mataupu nei ma taofia seia oo i le aso o le Faamasinoga. Ia lea matau atu, o lea ua toe tatala i tua. Ia, tailo i ai. Ah, ta te le faia se tala, ae o le ripoti lena, o lea ua toe tatala i tua. Ae i lau lava faalogo i le taualumaga o le mataupu lea na gata mai ai, faapea mai le Faamasinoga e taofia. Ioe, e taofia. Ia, o nai vaega na o le a mafai ona o tatou toe talatalanoa i ai i le afiafi nei. Ia ma nisi faaopoopoga o tala mai totonu o si o tatou atunuu. Ioe, i mea o lo o tutupu. Ioe, taatia ia Isaraelu ma Palesitina o la ua i ai le aufai news a logologoa le lalolagi la e o la e tui latou fuami ma o e kau faatasi mai i ina. Ioe, taatia ia kauga i luga o le social media. A, matauina i lenei vaiaso, lua foi sui o le tatou Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa, o tasi lea sa faapea ona momoli i le aso ananafi. Ioe, lea sa faapea ona momoli i le aso ananafi ia i le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa tasi po o le Vaega Faaupufai a le FAST. O ou fesili ia, e tailua i le aso mea ia e momoli. Ae o lau fesili, o fea ea le mea lea e pese mai ai isi tagata o le isi vaega fai mai e le toe talitonuina, e le toe faatuatuaina, e pepelo, e gaoi, tulou, o upu lava nei. O le a le mea la lea ou le taua upu o lea ou te faalogo ai e amata mai ai taitai o le la itu seia oo i ana supporters ma mea faapena. Ia, lea foi na pese ai le leitio viiga nei i le taeao. O le lauga lava lea e tasi, e pepelo, e le toe talitonuina. Aui, o fea o pupula ai maka i le mea lea e tupu nei? Faafefea ona fai mai e le talitonuina? O fea la le mea o tou pupula ai i le mea lea e tupu nei? Uma ona momoli isi sui e toalua, a o lea foi ua toe momoli atu ma isi sui e toalua. Ioe, a o le uiga o lau tala, o le sui lea na momoli o, o le sui o le itumalo lea e tulai mai ai ia le Minisita o le Soifua Maloloina, ia Valasi Luapitofanua. Ioe, o le a la le uiga o lea tala e tapisa ai nei e pepelo? Ioe, e le toe talitonuina, e le toe faatuatuaina. A o le a le mea ua omai ai le itumalo e momoli? Le a le mea ua ala ai ona omai le itumalo e momoli mai? Le a le mea ua, le a lava le mea ua omai ai le itumalo? Afai e le toe faatuatuaina ia le Vaega Faaupufai a le FAST, ia o le mea lea e vaai atu i ai, sole, o nai matai tausinuu, tausia le itumalo, lea o lo o taulamua i le momoliga maiga o sui aua le faiga palota lea e lumanai nei. Ua faapea sole, leai la. Ae, e matautia le mea lea ua i ai nei. A foi pei ona ou fai atu, o le tele lava o tala e lalafo ia Laaulialemalietoa ma le FAST e faaleaga ai, o le tele foi lena o le tapenaga a le Atua e faatalitonu tagata i lea tamalii. Ioe. A faapea nei lea tou te fai mai e le talitonuina, o le tou lena finagalo. Ae o tua atu o tou lafoga ma o tou upu faifai ma upu o lo o vevesi ai nei luga o upega tafailagi, o tua atu o upu na, o lo o momoli ai se feau i le atunuu, leai. Leai. Fai mai le Atua, leai. Tuu ai pea lakou e pepese i le lakou pese lena. Ae tapena outou e o e lagolago o i ina ua faaali ai le mea lea ou te manao i ai. O le tala lea a le Atua. O le fai atu o le finagalo lea o le Atua lea ou te iloa e au ia e faaali i le mea lea. Ioe. A o le upu e o faaleaga, ua atili ai ona tapena e le Atua se isi mea matagofie, auā le tulaga i upufai o le Malo e pei ona i ai nei. Auā o le mea moni ia ia, ia, o le pese lava lea na pese mai ai le Paeaiga talu ai. Lea ua uma le Paeaiga talu ai, sui mai le Faigamalo. Ia, lea tatou te viivii ai i le pese lea. Ioe. Mo le toaiva, ia, taatia ia le toaono, lea e aofia ai le Tamaitai Palemia, Fiame Naomi Mataafa, le Sui Palemia, Tuala Iosefo Ponifasio, ia, o le Minisita o Galuega, Olo Afoa Fiti Vaai, o le Minisita o Leipa, lea e i ai le Atinuu Wayne Soialo, o le Minisita o Siosiomaga, lea e i ai ia le tama o Toesulusulu Cedric Schuster, ia, ma le Minisita o le Matagaluega o Malu o le Malo, ia, lea o lo o seei ai i le taimi lenei ia Faualo Harry Schuster. Ioe, taatia ia la le toaono lena. O lea ua tutuli ese. O lea ua tutuli ese ma le faiga pati. Ia e manatua lea ua momoli mai le sui o le itumalo a Aana Alofi numera 4. Lea ua faapea ona saua ai le sui tamaitai lea ua i lalo o le Vaega Faaupufai le FAST. Ia Afamasaga a Leone Masame. Ioe, lea ua sau ai i lalo i i e tauva i le faiga palota po o le tausaga fou, ia po o se faiga palota e vave ona fai. A o isi la sui, le toaiva foi lea, ia, o le ua momoli mai isi sui i totonu. O le a la le matagofie? O le a le matagofie o lou seei mai le nofoa? A o lea ua i ai le isi tagata ua sui tulaga ia te oe i le FAST. E moi e le i aloaia pe ua tofia po ua pale mai. A o lea ua i ai le tagata e sui ia te oe lea sa i lona uiga o le mea moni lava, ua e le toe FAST. Ua e le toe FAST. A lea ua momoli mai sui o le FAST. Ma o tagata ia ua tasi itumalo, o tagata ia e ave i ai le latou faatuatuaga. E le o ni tagata e savavali solo. E le o ni tagata e uu e isi lima ma tata'i le mea e fia o i ai. E le o ni tagata e gaugofie le tofa. Ioe. E le o ni tagata e olegia le itumalo. Ioe, o le uiga lea o lau faamatalaga. Aua e ana faapea e finagalo pea ia itumalo e tou te toe foi mai le faiga palota pe tumau pea le faatuatuaina o outou e toe avea ma sui tauva le faiga palota. Taatia ia sui o le isi itu. Tatou te le o talanoa i ai pe i ai ni latou sui pe a. Ae ua leva lau faamatalaga. A o lenei, o le ala le matagofie foi le mea na fai atu ai. Ne i pea ane ua avea le tou o ese ma tutū i le la itu ma mea foi nei o le a seetia ai pe gaugofie ai le finagalo o itumalo. Leai. A lea ua tino mai ia le faamoemoe ma ua atagia mai e le popole lava itumalo pe te saofai i le tofi Minisita po o le a. Ioe. Pau lava le mea i le itumalo, ua tapena latou, aumai lo latou sui e aumai ave i le faiga palota o lumanai. Talia ai oe ia lea e te nofo i le nofoa o le Minisita. Po o le a le umi e te Minisita ai, a o lea ua aumai sui. Lea ua aumai sui faipule, ia sui faaolioli. Ioe. Ia, o mafaufau faapea, e se auala a le Atua. Ioe. E faatoilalo ai finagalo o isi ma o latou upu lafo le tulai mai o se mea lelei na tapena foi e lea tamalii, Laauli e le Malietoa. Na tapena mai e Laauli, pisapisa o ai Laauli, Ioe. Ia, a o lenei lava e omai fai mai e a ma a ma a. A o le silasila a le Atua, e ese foi. E ese. A, e le upu foi lea o tatou manaoga, o tatou loto, e le o le finagalo lea o le Atua. E ese. A silasila mai le Atua, e le tonu le mea lea i lana silasila, e le au ai. Ae a silasila mai le Atua o se mea e pei e atagia ai o le alofa i tagata soifua, e au la i ina le finagalo o le Atua. E au ai le Atua i le mea lena. Ona foi o le o le manulauti lea o le foafoaga a o tagata. Ioe. Mea foi lena e ita ai le Atua i le tagata e fasi o tagata i le saufua manao e pule i le ola o le isi, ae le o le mea lena a le Atua e pule ai ia. Ioe. A ua finagalo e, e valaau mai, valaau mai. Sau oe kota, sau oe a pai, sau oe lafai. A o le mea lea o le, o le mea lena tatou mafaufau i ai. O nei mea uma e tutupu i le taimi nei, o faiga eleelea ma mea o polokiki palapala. Ioe. Ia, lenei lava tatou te tapisa i le ripoti o le forensic audit. A, o se campaign lelei, ioe, e faaaoga e le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, e fua i ai le palota a le tagata soifua po o le tagata sitiseni mo le faiga palota. Ana ua sau loa le tatou forensic audit, le toe maumau se taimi e fai ai ni campaign. Ioe, le toe alu se taimi e fai ai ni campaign. Ia o a campaign a fai, o lea o le a fofola uma mai e le forensic audit, a, le tulaga i mō mea o faigamalo a, sa faatino lelei, a, ia, po o faigamalo sa a, savavali lava e tusa ai ma faiga faatulafono. Pe na lelei le faatinoina ma le faaaogaina o tamaoaiga o le atunuu. Manatua o le tamaoaiga o mea a le atunuu, o mea a le tatou atunuu. Ioe, lea la tatou te tofia ni taitai lelei e o e lufilufi ma faasoa i le faasoa lima lelei. A o le mea lea o le pei foi lele e, e avatu i ai le faatuatuaga ae o eli ai a latou manuia i totonu i, maimau le taimi. E matuai maimau le taimi. Chris and Charles, soifua manuia. Amelia Faamoana, faafetai le mafuta mai. E maimau le taimi i ngā koe ngā tagata faapena. Kākou ke le toe magagao i ni tagata e suʻe mea i totonu o le Palemene. Tatou te le mananao i ni tagata e omai e faa mautu ai o latou aiga i totonu a o upufai o Malo. Tatou te moomia nisi e omai i le agaga e fia tautua, auā o le mea moni, o le upu lea lea e fai. Ioe, o le upu lea na fai, fia tautua i le itumalo, fia tautua i le itumalo. Ua ou filifili ou te alu i le palota ona o lou fia tautua i le itumalo. Ae na ona saofaga au ua saofai. Oi, pule loa. Nisi a le tautua ae ua fia pule. Ioe, ua fia pule. Ua manao e, e faalogologo uma atu le itumalo ia te ia. E le manaomia na ituaiga sui. O sui ia e manaomia, o ni sui mafai ona faatinoa ni galuega lelei mo le itumalo. O ni sui e mafai ona suia le itumalo mai le tulaga o lo o i ai i se isi tulaga fou. Ioe, i se isi tulaga fou. Ioe, a o ituaiga sui foi na e ese lava tala na fai i le atunuu ma itumalo, ese mea ua atu faatino. Ae, ou te le iloa po o le a le mea o le a toe maumau i ai le tatou palota. Ioe, ia o tatou matau lelei po o ai sui o lo o lelei ma agavaa e toe omai auā le lufilufiga o le tamaoaiga o Samoa. Matuai lou talitonuga o le toatele o sui ia o lo o i ai nei, ia, lea ua matuai manino mai lava le 15 lea. Ioe, tulou lava le paia i itumalo, tulou foi o latou paia ma o latou suafa tetele o lo o tiu ai. Tulou le paia i aiga, o nisi e aiga i ai ia te i latou nei. A o le uiga o lau tala ma lau ia tilotilo, ua matuai ese lava le mea lea ua i ai. Ana faapea e moni le alofa i le atunuu, e le tulai mai le tulaga ia. E le tulai mai nei pefea. Ia ae peitai, ia ua ese lava le mea ua taitaiina i ai le atunuu. Ua leai se loto maualalo, ua leai se talia mai o le faufautua atu a le atunuu. Ua manatu ua latou o latou ua i ai le paoa. Ioe, ua galo le tapuaiga a Samoa, ua galo le tulaga i le sao o tagata palota na mafua ai le ala i Malo. Ua galo mea uma ona o le sailiga o le paoa. Ioe, ua galo le alofa, ua misi foi le alofa ona o le sailiga o lo latou manuia. Ioe. Ia, lea la, ua tatou tilotilo i ai. Ia, la e saofai isi nofoa o Minista, a o lea ua i ai sui ia ua tapena mai. Ioe. E i ai la le isi tagata la ua moli mai, soifua manuia, ia, o Tuafono, ia, o Malele, Uluganono, Ulugaono, soifua manuia. Ioe, faafetai, tai mafuta mai. O le uiga lena o le kaita faasoa. Ia aoga, aga faapea ua aumai la i luga le tatou forensic audit, po o le ripoti o suesuega ia na alu ai le silia ma le miliona a le atunuu. Ia lea ua kei ua galoma atu. Lea ua kei ia, sa tatau i le 15 lea ona taulamua i le aumaiga i luga o le ripoti lea. O so latou lelei o le aumai i luga o le ripoti lea. Ae o le mea lea ua tupu nei, leai ma se mea o aliali mai. O le mea lea ua tupu nei i lau vaai, tuai ke'i a le nimo o le tatou lipoti. Ke'i a ua galoma atu. Ioe. Ke'i, lea ua ke'i a ua galoma atu le tatou faamoemoe na i ai i le ripoti, i le a manatua foi, se i tilotilo i ai pe o a ni faatinoga pe na mulimuli ia le pulega Malo talu ai foi i faiga faavae ma tulafono limataitaiina ai le faaaogaina o le tamaoaiga o le atunuu pe na mulimuli ai. O ina e fua i ai le tatou palota, e fua i gā le lipoti lena. A o le mea lea ua i ai nei, ia laga ua matila. A ua tatou iloa atu lava lea ua o le 15 lea faamaopoopo mai le la itu. Lea ua o faamaopoopo mai le la itu. A o le itu le la o lea e fai agai i ai suesuega o le ripoti lenei. Le a la le mea a tupu? Ia, o si o uso lava le masalo. Mai i le tatou vaavaai, ua tafea le tatou lipoti. Ua tafea le tatou lipoti. Le iloa po o tafega ia na alu atu nei, lea ua tafea atu ai ma le lipoti o suesuega ia na fai. E silia ma le miliona lona tau po o le tupe a le atunuu na faaalu i ai auā le tulaga o le faiga o suesuega ia ma tapena ai le ripoti lea. Ia e pei o le tulaga lena. Tulaga lena nei lava tatou te tapisa atu ina ia faatino le tulaga tonu e tatau ona i ai, ma aumai luma mea nei. O mea nei na tapisa mai ai, ae aisea lava ua le aumaia ai luma e tusa ai ma tala na fai. Ioe, aemaise o le tapuaiga a le atunuu, o tupe foi a le atunuu lea na faatino ai. Aisea? Aisea ua le aumaia i luma? Ona ua lelei le tou va ma le tou mafutaga ma le la itu, ua fai lelei le tou mafutaga ma le la itu, o le mafuaaga lea. Ioe, e le ta e le taitaiga paleni. Ioe, le au kuku mafutaga ai aumai luma le amiotonu. O le amiotonu le mea lea manaomia atu e le atunuu. Kuku mafutaga na e fai. Ioe, kuku mafutaga na e fai o lo o silasila mai fofoga o le Atua. Ua Ia ua galoma atu ngā mea. Ia o le tulaga lena i le faafogafoga a si o tatou atunuu. Tatou toe talanoa i le afiafi nanei i le tatou taimi masani, i le ta o le 8, pe a maea foi nisi o tatou polokalame o muli e muamua ae mulimuli ai tatou nanei i le afiafi. Ioe, faafetai i si o tatou atunuu le mafuta mai. Ioe, faafetai i le faaavanoa o nai o outou telefoni tatou te mafuta ai. Ia, o se talosaga a Kota ia, vai lau like ma Kota. Ioe, vai lau like ma au. Ia, tatou toe feiloai laia ma talatala nanei ia le tulaga foi i tatou mataupu o faatalanoaina. Ia, e leai se salamo, manatua ou manatua le mea lea. E leai se salamo o le fafine lea na alu atu nei i Sini, lea na malaga mai Samoa. E leai se salamo o i ai. Talofa e, ioe. Lona uiga, afai o lea na toe molimoli ai e le nuu, a, e si ona afioaga foi i le paia i aiga o matai, ioe, se upu i ai ina ia toe aoai ai. A lea e matau atu, e leai se salamo. A, e leai se salamo. Ua atili ai ona faafufulaina, faafefeteina. Ioe. O le tulaga lena ua i ai. Ua leai se tulaga o le faaitiitia, a ua matuai laufaia lava le mea lea ua i ai. Ia. Maua se feiloaiga ma le uso faasalalau o le tatou polokalame aulelei o le Tifa i Moana. Ioe, le susuga ia Andrew, ia, po ua faapaleina foi le suafa Sua, Sa Leutogi, a, ia, tamaiti mai tua i, i le matou nuu tua i Ole, a, ia, lea la i Samoa nei, a, lea i Samoa nei, maua se feiloaiga, ia pei foi ona i ai le tina sa faapea ona tapenaina e si o matou aiga, ia, le susuga i le alii pule, Lupe Matasila, ia aemaise le faletua ia Fuimaunu, pei ona i ai le po anapo, ia, ma le susuga ia Sefuiva ma si ona faletua, ia ma nai o matou matua o lea ua toe foi atu i Ausetalia foi i mea o lo o faamautu ai. Tatou toe talanoa nanei, faafetai le mafuta mai i lenei vaega o le aso, agalelei le Atua i galuega o feagai ai. Ia, faamanuia foi le Atua i le tapuaiga a si o tatou atunuu i ona itu eseese. Ia, ae mo lenei taimi, lea ua toe 5 minute ona ta lea o le itula e 3. Ia, manuteleina lenei aso i le atunuu. Faasoifua ia.